Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarsua ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesu-Kristo, apabubugtong anak na kenapu tayo. At imao darami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket naitanem. Immulog tayan dagiti natay, nagunga ti may katlong aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw ti makandawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapundo sadyay nga may mangukom kadagiti bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet Espiritu Santo, pacheck me ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, keta dantumet panagungar ti bagiken diag nga agnanayon. Amen. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot si sulisog, isalakan na kamket tirakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasabit ita, kitagnanayon nga wanting gana. Amen. Ti umuna a misteryo anaranyag, isuday di panagbunyag ni Jesus iti Karayan Jordan. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanugot si sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae,
nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi kunganay kasamit ita, kentagdanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, papawanen dagiti basbasol mi, ispayan na kami ti apoy sa dimpierno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadua, misteryo anaranyag, isuday di panangipakaammo ni Jesus, ti kinasyasino na idya kasar ti kana. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y laga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan dagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan dagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol.
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, ket ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, ket ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, ket ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa linferno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Ti may katlo a misteryo a naranyag, isuday di pa nakaiwaragawag ti pagarian ti Diyos. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, hindi nakamet baybayan, amanlubos si sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka,
Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalin na kami ti apoy sa limpierno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kapat a misteryo anaranyag, isuday di panagbalbaliw ti langa ni Jesus. Amami nga sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y nagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan na kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan na kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan ka kagiaan nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastanet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa limpierno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kalima a misteryo anaranyag, isuday di pa nakaisungsong iti Eucharistia. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit.
Item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ipatinayon nga aldaw. Pakawalem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanlugos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi punganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa dimpierno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikat kararagan mi, da kami na pagtalaw nga anak ni Eva, agpapakasikam ken ka sumasainek, nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala kumakatalik mi, itayaw mo kadakam dagita matama manangaasi, ket inton malpas da ito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus abunga ti tiyan mo. O manangaasi umanakem unasamkit a Birhen Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin kagari ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Litanya ni Apo Santa Maria. Apo Diyos, kaasyan na kami. Kristomi, Kaasyan na kami. Apo, Kaasyan na kami. Jesucristo, Denggan na kami. Jesucristo, Tinguden na kami. Diyos Ama ang nailangitan, Kaasyan na kami. Diyos Anak ang nangisalakan ti lubong,
kaasya na kami. Diyos Espiritu Santo, Kaasya na kami. Santisima Trinidad amay maysalaeng nga Dios, Kaasya na kami. Santa Maria, Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Dios, Ikakaasi na kami. Santa Birhen dagiti birhenes, Ikakaasi na kami. ina ni Hesukristo, Ikakaasi na kami. ina ti na Diosan na grasya, Ikakaasi na kami. ina ana dalos unay, Ikakaasi na kami. ina ana tapal unay, Ikakaasi na kami. ina a Birhen, Ikakaasi na kami. ina adikat na anano, Ikakaasi na kami. ina adikat na tulawan, Ikakaasi na kami. ina ana dungo, Ikakaasi na kami. ina ana kaasas daaw, Ikakaasi na kami. ina tinaimbag a patigmaan, Ikakaasi na kami. ina tinamarswa, Ikakaasi na kami. ina tinangisalakan, Ikakaasi na kami. Birhen anak nuan panunot, Ikakaasi na kami. Birhen a pagtamdan, Ikakaasi na kami. Birhen a daydayawen, Ikakaasi na kami. Birhen a manakabalin, Ikakaasi na kami. Birhen a manangaasi, Ikakaasi na kami. Birhen a pagkamatalkan, Ikakaasi na kami. pagsarmingan ti kinasingpet, Ikakaasi na kami. trono ti sirib, Ikakaasi na kami. gubuayan ti ragragsakmi, Ikakaasi na kami. vaso ana espirituan, Ikakaasi na kami. vaso a maikariti panakadaydayaw, Ikakaasi na kami. vaso ana isagudayan ti debosyon, Ikakaasi na kami. sabong ana ilangitan, Ikakaasi na kami. tore ni David, Ikakaasi na kami. tori a marfil, Ikakaasi na kami. balay a balitok, Ikakaasi na kami. lakasa ti tulag, Ikakaasi na kami. ruangan ti langit, Ikakaasi na kami. palpalatok ti bigbigat, Ikakaasi na kami. piya dagiti masaksakit, Ikakaasi na kami. kamang dagiti managbasol, Ikakaasi na kami. liwliwa dagiti naladingit, Ikakaasi na kami. tulong dagiti Kristiyanos, Ikakaasi na kami. reyna dagiti angheles, Ikakaasi na kami. reyna dagiti patriarkas, Ikakaasi na kami. reyna dagiti profetas, Ikakaasi na kami. reyna dagiti apostoles, Ikakaasi na kami. reyna dagiti martires, Ikakaasi na kami. reyna dagiti confesores, Ikakaasi na kami. reyna dagiti birhenes, Ikakaasi na kami. reyna dagiti amin asa santos, Ikakaasi na kami. reyna ana itao adikat na mulitan ti basol atawid, Ikakaasi na kami. reyna ana iyulit sa dilangit, Ikakaasi na kami. reyna ti Santissimo Rosario, Ikakaasi na kami. reyna ti Kapya, Ikakaasi na kami. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Pakawanan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Denggan na kami, Apo. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Kaasya na kami, Apo. ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Dios. Tapno maikarikan kadagiti ingkari ni Jesucristo nga Apo ni. Kumararag tayo. O Diyos at ibugbugtong nga anak mo gapo it panagbiag, ipapatay ken panagungag mo. Inrag patanakang kadagiti gungguna, ipanakaisalakan nga agnanayon, dawatin mi ken kaapo. Naitipan ng panpanunot ni kadagitoy ang misteryo, pinasantuan unay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria, ipaay mo at uladen mi dagiti linas uda, ket maragpat mi met dagiti ikarida. Kapumit lang ken Kristo nga Apo mi. Amen.